Kita saksikan ke kita Pak Yan Cager ada nih. Ini marah menego Cager nih. Apakah kira-kira gerangan? Gimana Pak Yan? Sepertinya Pak Yan? Mas Agus? Pak Dehar? Ini sensasinya. Oh, kita sudah mengumpulkan 3 ekor pagi ini. 1 Hammerjack, 3 Green Jopis, monster semua. Monster semua ya saudara-saudara. Kita akan menaikkan lagi. Ayo Pak Yan. Kasih melengkung. Itu ikannya ternyata. Ayo saudara-saudara. Mas Agus, kapan kita tadi mau diajak bareng nih Pak Agus? Mantap. Sip. Sekian dan terima kasih. Gimana Pak De? Kepala? Sah.